a chroeso i lyfrgelloedd Mhowys. Fe enw I Mair a dwi'n gweithio yn Llyfrgell y Drenewydd. Dwi am sôn wrthych chi am Sialens Darllen yr Haf sy'n cymryd rhan ym mhob llyfrgell ar draws Mhowys yn ystod gwyliau'r haf. Felly beth yw Sialens Darllen yr Haf? Mae gan y sialens thema gwahanol bob blwyddyn ac eleni mae'r asiantaeth ddarllen yn cydweithio gyda'r WWF ar gyfer arwyr y byd gwyllt, sef thema wedi ysbrydoli ar natur, a dyma ni ein harwyr byd gwyllt fan hyn. Mae'r sialens ar gyfer plant rhwng 4 mlwydd oed ac 11 mlwydd oed, a'r hyn yn syml iawn rydyn ni am I chi i'w wneud yw darllen 6 llyfr dros wyliau'r haf. Nawr efallai bod 6 llyfr yn swnio'n lot o lyfrau I chi, ond cofiwch mae gendych chi 6 wythnos, so 1 llyfr yr wythnos. Ac yn y llyfrgelloedd, mae genddo ni bob math o lyfrau ar eich cyfer chi. Llyfrau yng Nghymraeg, llyfrau yn Saesneg, mae genddo ni lyfrau lluniau ar eich cyfer chi fel sydd gennau fan hyn. Mae genddo ni lyfrau stori ar eich cyfer chi. Hefyd, mae genddo ni lyfrau gwybodaeth. Dwi'n gwybod ar hyn o bryd bod nifer ohonoch chi'n gwylio'r Euros, felly mae genddo ni lyfrau ar bêl-droed ar eich cyfer chi. Ac wrth gwrs, llyfrau natur sy'n cyd-ddim na'r thema sydd genddo ni eleni, sydd arwyr y byd gwyllt. Felly mae genddo ni lyfrau ar gyfer pob un ohonoch chi, a dwi'n siŵr gallwn ni ffeindio llyfrau byddwch chi yn ei fwynhau. Mae angen cyfrestru I gymryd rhan yn Sialens Darllen yr Haf, ac wrth I chi gyfrestru, fe fyddwch chi'n derbyn un o'r ffolderi yma, arwyr y byd gwyllt. Ac os na I agor y ffolder, fe gewch weld fe allwch gofnodi y llyfrau rydych chi wedi ddarllen a rhoi sgôr iddyn nhw. Ac os na I agor y canol, dych chi'n gweld fan hyn Caer Wyllt. Ac mae angen I chi helpu arwyr y byd gwyllt I achub y dref. Wrth I chi ddarllen eich llyfrau ac ar ôl darllen y 6, fe fyddwch chi'n derbyn y sticeri yma rydych chi'n gallu rhoi yn y ffolder mwyn achub Caer Wyllt. Ac I rai hynny sy'n llwyddo I ddarllen y 6 llyfr, fe fyddwch chi'n derbyn medal a thystysgrif arwyr y byd gwyllt I ddangos eich bod wedi llwyddo I gwblhau'r sialens a darllen y 6 llyfr. Cofiwch hefyd I gadw llygad allan ar wefan y llyfrgell oherwydd fe fydd yna becyn I chi lawr lwytho yn llawn o syniadau am weithgareddau gallwch chi wneud I gyd yn ymwneud â byd natur. Felly fe allwch chi wneud yn yr ardd, yn y parc neu hyd yn oed pan fyddwch chi'n mynd am dro. Felly dwi'n gobeithio byddwn ni'n gweld nifer fawr ohonoch chi yn y llyfrgelloedd dros wyliau'r haf. Mae'r sialens yn dechrau ar Orffennaf y 10 ac yn syml iawn, dyn ni am I chi ddarllen y 6 llyfr dros wyliau'r haf. Felly pob lwc I chi gyd.